Ruru rara. Ruru rara. Da, da, da. Inspector Ingti. Da, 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 da. Chonglo nangke, akimi ma ban case lo. Lake non akimi a-case, sir. Sodak dak lang. Hala Taralangso four lane atovar he. Ne bike kesolai arvi damdet, ar-e damdet mat. Alangli nangnep chek. Diphu cholo dun manang ta kojir porong ba. Ta de do anan jakong laka chehang laka. Diphu cholo dun manang ta kojir porong ba. Ta de do anan. Chonglo lapuson klem tavret ke. Nang ta chedamvet chedamvet nangji ke mati. Kali sir. Hala speed breaker dokok titi apot he. Tharun tet titi. Lasi arvi nat speed breaker dolo pute ar-e nat suichok titilo. Lapen ar-e nat speed breaker dolo pute arvi nat vangthuju titilo. Ne det kali sir, anuttin ta lapulo. Lapuson ke mo aphi klemdet rinot. Speed breaker kebi ke school angden, tovar kesoi angden. Monit do-o adim si speed breaker kebilo. Lasi speed breaker kebi adim jongsi nang panglen chet pulote kachongkoi pen ta jokpo, rat aphan keme ta dopo. Oi to sir, mo non aphi pen eson choklem klelo. Ente sir, case ke avelo ma? Da, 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 non ke damnon da. Seta mo chiklo vangthu nanglang dei. Oi to sir. Festival dokok hu, nangtum thang athik ave. Da Inspector, hala inut vangthu non da. Oi to sir. Inspector Ingti. Sir, lake aban a-case. Chinilo, chinilo. Chuning le la festival kejut ajo. Chek, tirpal, tin kanghu ret vang. Ningkan isi duke lo ke, jail kedo. Jointunglo ma? Jointunglo sir, nangpajok iknon. Nangpajok ke, nangpajok detpo. Seta pining festival jutdet pen lapuson klem lang manta. Klem klelo sir. Chuning kanghu apot anta, neli jail dorong amat nehem mesi bang hupon thu lamlo tho sir. Kanghudun pinak polo ko. Seta lake methang rong ajilo. Kanghudun kali si, methang pensi cherap chitudun nangpo. Lapen KYF jutdet aphi, lahai kekimtang ahem anta, mate alon kepi anta padover nangpo. Non ke nangtum kejutsi ajo jirlo pen lo tangte, kanghu si tirpung titi apake. Non pen eklem klelo sir, cherap si cherapdun pemepo. Da, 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 damnon da. Seta mo chiklo vang nanglang dei. Oi to sir. Lake, akimi a-case ma aban case lelo? Aban a-case sir. Kolo, kolo, hala lo vantha. No entry tarta na pita amuka muka sopu pu amat gari paluchok a-case sir. Nangmen kopulo? Mongol pu sir. Kopusi nang? Ana monit kachingki along le gari kapalu veret lo. Majo sopu seta, no entry along ke lu longlelo. Nang si kethe ma rat si kethelo, ha? Gari chepon thor titi ver abe amat. Gari chepon bor-idetlo sir. Mo aphi keklem klelo. Lapen mo aphi, lake ton kelang aphan ingchek tekang re dei. Latum akimi aphan si klem. Chinilo bo? Oi to sir. Da, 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 non ke damnon da. Mo vangthu nangji dei enta. Oi to, to sir. O Inspector, dolang ma ko? Oh, dolang sir. Kolo, kolo, vangnon ho. Inspector Ingti. Da, da, da. Kopusi nang, dustbin ko aphi ta, varta varphur ret titilo nang. Ha? Ware ware tekang ke sir. Muthe dustbin haihui abang si dur tekang dak dak chot sir. Lahelo nang kechokchelo. Dustbin ke bun kapangrum adim pu chinine ma? Nangtum ajoine si kaita la rong aje aklam ter ret titilo. Non pen eklem klelo sir. Inspector, ponnon da, lahai don. Da, da. Mo vangthu nanglang dei. Oi to sir. Pi a-case lo ko lake? Sir, neli ke chuning Karbi Youth Festival along volunteer si klemdun. Anta alangli si nangnep chek ti sir neliphan. Volunteers pu amat monit kesap athi an kacheplang. Lasi nangnep cheklo sir. Alam abang ke sir neli girlfriend aphan nangchingkipidet. Arji ding-olo kachingkrin ta. Amat chuning Karbi Youth Festival theklok amat areng paso dak la-an chot sir. Oh, alam abang ke nang volunteer si klemdun ke, nang kelang selet amonit aphan kesapdun lokji aphan lo bo nang ke. Ahok lo sir, seta non pen bang chomathathelo sir. Volunteers pu ke monit atum aphan kachini ason kapachinidun, ke-un-e ason kerapdun, kemesenji aphan heihui si nang klem nangji. Chinilo bo? Chinilo sir. Seta non ke isi a-problem dothukoklo ti sir. Ililo. Chuning neli ketheng amonit, penang ke lata volunteer along dodunsi neliphan nangthengji puti sir. Rong aje kedun ta phirithu hiklo sir. Matha nangnelo, nelitum dolo. Kalang ma sir, chok sir. Pi a-case lo lake, akimi ma ban lo? Akimi sir. Pi apotlo? Pining KYF dunde pu amat vandet sir. Pi apotlo methang rong aje le dunde pu ke? Neli ke son thom a-sub committee chohangdunlo sir, seta nangpipedet ke. Pipilo? Transport sub committee, market sub committee, lapen thu construction sub committee. Isi ta nangpipe sir. Pi aphanlo lahai sub committee convener kenangsot ke? Neli ningkan ko-an lone laso festival along kachepadukdun. Sita keduk kekai ateng, lasi pining abangke neli labangso a-convenor klemdunsi neli hem chekimpo lapen gari motor chenampo pu aphansi neli kamathalo sir. Lahai convenor longlote tangka long-upo pu he. Motor chenam atum chenamlo sir, thekthek atum ke. Lahai alam ke nangmatha tam nangnelo. Ahokpet klemji pulo tangte nangpeklok aling ta klem nangpo. Anuttin ta methang rong aji aphansi klemji pulo tangte tangka aphan matha therak, ahokpet aphansi klem nangpo. Neli ke ahokpet keklemdun apotsi neli ke rakdun thanglo sir. Sita anut kaprek atum ke tangka aphansi nangklemdun chot titi ti sir. Lason ke chokchedetpo, nang ta klemdun pamenon. La rong aji dunde pu ke ningje ver non. Kalite neke jail nangthapo. Oi to sir, sita isi alam nangthan lang sir. Pililo. Chuning neli ta ningjangje ong amat lakh isi atangka thapjoi amat paklangkledet sir. Kedamlo sir. Lasi kachohangdun anang convenor ta longledetlo le ko. Rong aje avaikang along horjor longle pudet aphi ta horjor ver abanglo sir. Lasi vandetlo. Chonghoilo ne lason ke. Rong aje along ke horjor dun nangnelo. Ahok, ilitum ajutang along ke hor ke kenangsot. Seta hor ke hala ethnic village along, ilitum Karbi hemtun alongsi landunpo lapen paklangdunpo. Lapu rat aphan kapajun aphan ke jordun nangnelo dei. Neli det de sir, kejor atum dopik. Chuning ta neli thu ke methan ok jordundedet amat hor ta lapu-an nang arat kalidetlo sir. Lasi pining abangke methan ok ta jorvekji pusi non pen methan ta sikdun laplo sir. Hor ta jor nangnelo, lapen methan ok ta jor nangnelo. Kaprek ason le jorbom ta do. Koson denlo nanglitum akulat kebidun ver ke? Chuning nangli le hor kangri thurun-e pin adim henlo sir.